Hi hānglāksa jiakhava, Hungpungwui tui eina hāngsa jiakha, aramwuili hāngsa jiakha, thareo phaning tui khuira akai lottery sāthā. Pamda khaleiwui ara hi, ara chili kateokha pamra, ara chili kateokha pamra, ara chili kateokha kateokha chayang eina pamlaga, khuira kai lottery sāthā mong eina pamda hi. Kha hi, khokkha makasā maningla hi Tangkhulwui khangachāna. Akai akaina khokkha kasā kaji Tangkhulwui. Chieina chili ning teokhavai maleimana. Ningyānglāk akai akaina khokkha kasā kaji. Aja hili kālaga iva kasuilāk eina ara ju chi tālaga hili stage shākha manda, tekmateida semhai sāra da maphaning. Kaja Tangkhulwui ithumwui lengchengnao kālaga thāda, sai sā, thāda, semhai sai sā, aja hi apāng aphei tongkha, kuing tokla chotālaga tong sālaga, mathālāk eina sai. Chieina sākahai nathum, yaronlabing nathumli kachungkha masotmida lei. Kala hi kayang kharao-da, iwui ningli katingda phaning. Ina, iwui shakazāli. Iwui shakazāli ishi babu gown hi black eina khopra da pamda khalei. Iva white suit sāra, ishi babuna black gown sangra da khalei. Chieina hi kayanglaga iwui, iya hi ashina reiluihaira. Chieina thākha sāda ina pastor, reverend bing khikha administrator bingli ina hānghai, i sāda black eina masakzāpaiki da. Chieina, hoi black chi mamayā. Chiya makatharwui, makaphāwui, wukkhanangwui khutamna. Tangche. Chieina, hiya mikumona sākhuina jina. Chieina arui hi leida khalei ipānava, ipāna ipreivali, ya, ipreiva machiphumra. Chang, ina sakzāki babuwui gown chi black sāra kaji babu, ina white ana black chi. Arui ishi stage la black and white, ya. Moreiwui eina tangkhamangwui eina kahor thanshokmihaira kaji hi. Ishi preikhanina shākhi sākhavai kaji hi. Chi sāra da i tui kukhui kahaina. Chieina nathumna iwui shakazāli kharāli ishi babuna black gown sangtang khangak masāmi. Ashi mi thihaola majimi. Ayur ayang tengteng sājihaira hili. Arui hili laa kasābing khikhabing chila. Arui nathumna theiki kajipa okathui khangachei hi thakta lei. Thot hi thāhaira. Ara thot hi leikashi khuithui mamānhaoda laala kakhararwui style zangngai zangkahaina ara. Chieina ina chonthang ipreiva, ipreiva chi. Iwui ngasotnao kha ngalā khuikahaina. Chieina ina phone sāvālaga awui ngasotnao, iwui ngasotpa ngalā khuipa chili, direct maningla awui ngasotpali ina phone sālaga, da awui ngalā khuikahai apreiva chi kathāli khala ot shokta leila, da ina phone sāvā jina. Chi iwui ngasotpa china khi hāngmara. Acham aphāda lei, kha tui kapet, tui khamatuiva, nawui ngasotpa chi Emmanuel li ngakumei jimlu. Chang tui apreiva chiwui tui, matui kapet kapam chi. Ara hi thot hi thāda, thāda zatnā kahaina hi. Chang. Chieina hi manganāngaimana kala masāpaimana. Hi langnā theiphungki kaji. Thot tui khuikharā hili. Ya, achālakhava nathum khararnaobingliva, khararnaobing dance kasāli twist nao sāda dance kasāli thāda sāda chang. Nathum ara chi matheiluimara. Arava mariwui generation rākahaina ara. Chieina ara dance kasāla mari marāwui rāhaina. Chang. Thāda. Mariwui ara generation da ara. Kasā khavai mari marāwui khui manmanlaga ara thuikahaina. Atam hi ngacheida khaleida. Chieina khangachei hili ithum mamazangmara jiakha nathumli nothā manhaoki jina. Chieina ithumla mangachei, ithumla mararlāk sāla ngahom kachuk zatda khaleida ya. Manothāngaila, nothā chili mazangngaila. Aja ishiwui hi session pa hi, hina first session sāra da hāngle, ngayā shongla leifu kaji leihaoda. Ara, tangkhamang kahorli mashok khaleng khup chi ara masānaoki. Kala arui hiva tingha mashok leihaoki da, chipeewui timing matārang jina arui hi. Chipeewui timing hi pung 7 haophokra. Tangmang haora, chipeewui, ashiwui ara hi. Tangmangra, masi hur hur pharlaga makuira. Chi chipeewui climate. Ara chithāda tangkhamang chili sākhangai sāhaora, khamakui chili phenlaga phasāngaila phasānghaoki jina ara chi. Chieina khamakui apam hili, khamakui apam hiliva mentally yang thāda mature masākha, thāda physically or spiritually nawui kuingatok hi, wuklung hi mature masākha khamakui apamli pamshite. Temptation hi mar jin. Chieina iya kapam, iya pi kasang mang mang. Thāda ithum hi ajiva pamkhavai hi, khararchan sākhavai hila kachungkha lei jina kha aja hila Jubilee sāhao. Chieina Jubilee sā chieina ina thāda Thaisowui maramlila kateokha hāngngaiya, kaja Thaisowui Diamond Jubilee sāhaoda. Diamond Jubilee chieina ina hi diamond hili yangkha chieina diamond hi blue sāsāluihao. Laga yaruili khamipali mathingrik kahai diamond miserlui. Kathāla ina theiya kaja Thaisona kharing hi diamond kaji aman kasak hoi kajiwui eina rākhala jiakha mathingrik kahai aman kasak chi khamateka kazingramwui machu, wungnaowui machu eina kharāna kaji hi. Chiwui khuitamlāka da ina shitsanga. Kala, Thaiso kaji hili khangateitei haisāhailaga, hili zangda khalei kaji program li zangda khaleipa hi thawai chao da zangda hi. Paknai nashi. Ina khangso Hungpungnaobing wuklung kateo akha lam theng. Oh, hithāhaosila jiakha, naishanao. Hithāhaosila jiakha, khup chaolu. Thāda katai kakharui, jat hi khikha malei jina. Thāda arui kupsang sāraora. Yang. Akhama kaji hi maphaningluilu. Thāda leida leikha thanghaora kaji, ningkahak chang. Yo, Hungpungli da kava aja pi, aja hili aja ngasāmkahai tai jiakha, Monday da ngasāmlu jida sai. Da hi theilaga thāda ningyāngna, amingli shinai nashi hi. Aja hi, chieina kahāngna. Arui nashi president, arui president hi, awui aming hi, aming mashimla, Ringreikui, chang. Akui sālaga reilāk eina ringranu. Thaisoli ko akui, Hungpungli ko akui sāpamkapaila na sai. Laga Thaiso jiakhava kapaila, Thaiso hili, Shirui, aja no festival, Shirui Lily festival sāli, Shirokli, Ukhrulli romrālāk kahai apamda, akui akai matik chak zat apamda. Hili khipākhana ngakharar maningla. Hili control sāmiki kaji khipākhana maramda. Akui akaibingli yangsangmikhavai Thaiso yurli nashi yangsanghaolu kaji. Vai, Shirok chaka khon sākida leisā chi Thaisona thuiyangsang, Thaiso Youth Club thuichiho kathāva. Chingri naida hachang khango akhonla sāda ya. Thāda forceful sālāk kahai organization akhana de. Chieina. Ara thāda alungvāshi zatlei ko cham khamangbingna khikhala shao zatlei ji ko de. Chila mung chi thur tara. Laga, hoi, chongtālu Thaiso shi, ashi volunteers bing pamli ko, ha? Yang, ta, trin la, ji, mphamla hi, yang. Chieina thāda panglāk kahai organization body akhalāk jina hi. Amingli shida thāda okthuida khalei hi ningyāngnai. Chieina ila iwui amingli shikhavai hi. Aja ina, naramwui hi ground hi aming Pakshi ground. Ya. Naramwui ground rānur khamipa mayangpawui, a major pawui aming hi Pakshi. Kaji, mayang ju minde awui jakhat papa. Naramnaona phokpi pamde chila. Awui Joy Kumar jin da jakhat ta. Kha achak chikli khao mayangpa chi. Chieina ana khangavai, ana kasā katongkha, kapak gomlan da pakshilāka hiliya. Awui kasā khavā katongli pakshilāka ali. Khavai kashai katongla khikhala kapak kahom leimida pakshi. Inda, chieina ana rānda Pakshi ground. Inda. Kara chi sāshimi sārailaga naramnao theikashimang, khararna, khanuithotbingna thuitheilaga, oi, kha hi iramli khalei ground hi Pakkashi, kaho masāpaimara. Chieina, ngacheplungda. New Canaan pa Pakmili tāhaokhuilaga kangning sālaga Pakmi da. Pakkashi ground chi ara pak haira kho. Pakmi haira kho da. Haora da, iwui kathem khi khamlei sālala aming chiwui vang ili tāhaokhuilaga khangkāda ji. Chieina ila pakphalungra, thākha iwui aming athishurda okthuiphalungra da, okthuida khalei te. Pakmi jihaila mapakphurla pakshilāk eina sāsāchi thaora khala. Chieina aja ina khi, Thaisowui yaron ngalābingli challenge sākhangaiva. Aja Jubilee hi 60 years kakashung hiwui khamayon hi eina haophoklaga, aja eina haophoklaga, zatvākida khalei hi, ichichāwui aming eina ringsa. Vare ngam jihaila kachipi ngam mo eina zattura. Da aming eina, ithum hi, ichichāwui aming phokkahai chiva kakhalat chieina okthuisi chi, avai chingri eina thāda pamki jina. Tangkhulwui machu chi ungtaoki jina. Kaji hi, ina, chieina miyur jat khangateibingna manashida leidala, naram Tangkhul ngaleili kakhava, Mary na cham hānglaga Joseph na mangpamda lei kaji chiwui vang dala. Aming athishurda maokthuitula. Joseph na Mary na cham khai kachu pangkhak ngavālase. Ta chieina aming hi eina okthuiphalungra. Kala chieina maokthuimara jiakha nawui aming hi unknown chikathā phokki. Thāda aming makhangavā. Chang? Hoi, hoi ji kapai chat. Ithum khararchan hi kachungkha lei. Arui hi, aja hi, preikhar kasāwui alungli leina kateo hāngngai jina. Chieina ngasunda Jubilee li kateo ngasunmingai. Iwui ngasotnao. Ngalā makhuiphalo, makhuiphalo, jiakha katei rere eina Facebook li connect sākhui ngalā vākhuikahai tali. Ina yangkazakzakla khuilu. Chang, ngalā kakhui hiya. Ngalā kakhui fu katui hi machākha khorchopli ayong sangko. Chang. Ana katei rere vākhuihai. Vākhuikahai chili kathā. A hila, iwui ngasotpa hila, thāda kapai mi maning jino. Chieina ala all round awui kasā kavā hila, theida apreivanala shitsangvātao. Chieina ani ngateida pamkahai atam tharan. Akhara hina awui sākhangai ngai sālaga thuipopnao sāhaoda sākhangai sālaga ana apam chili okthuizat. Apreivana shimli malung kazāri eina ikhara khi sāzatda leikhala changda, thāda ningli da kok ngakaklaga thāda pamshon chieina apreiva china akharali phone akha choda kahaina. Phone, smartphone khamathā kha mipa chi smart masāsāla phone pa smart sālāk kahai akha choda kahaina. Chieina ala chi singa apreivana chokatāwui ningrin pava, khikhala jiakhava, ali leishinaida chokatā pa maningla. Ali chokatāhailaga every 5 minutes, chang, apreivana call sā ji. Laga call chila, chamlāk kahaina video call. CCTV kasing thāna awungla khui hi. Apreivana CCTV pānhailaga, ali awui every move, thāda, thāda detect sāpam manghaina. Phone chieina thāda video call sāhailaga, Agaharaowui kachot kachāng. Phāzāda leilakha kala phone video call thāda on sāhailaga phāzā pam jin. Nai phāzāhai fuke. Chilila da video on. Ayarva da, ayarva uke chilila, ayarvala singtang ini video call ain. Apreivana ali leikashi chi kapai ning jin. Kha agaharaopawui kasā khavānava. Thāda awui sākhangai sāsāda apreiva shitkasang shimān jin. Kha shitkasang shimān sālala, chaka leishida ali awui kazat kakar tongkhali video call chieina ali thāda yun zatlaga, kasā khavā chili mashungkhuimi khavai sā. Aja hi thaiso mirinla hithān. Mikumo akha sāda, kala longnao akha sāda, mavākashung mungpai kachungkha leisāla, rao lungshang mi mangāli. Video call eina tongkha yangmi thāda, tongkha, khavā tongkha yangsangmi khikhala, aja 50, 60 years chi Diamond Jubilee thāda kazang khangasak hi, kayākha ringphā ot khalei. Tui kachang mahāngthemne. Tui kachang eina ili mapamne. Ithumli mikahai subject hiya, introduction hiya, lastly conclusion li haite ithum. Introduction hina conclusion li mahaithura jiakha, game spoil le. Chieina hili ojābing chungkhala zangda lei, hili yo da, kalaga thāda, ojā hiyākha ngalila da, thungthung eina thāda, khayā shimli lala khamatuida, da, khuisālapai. Kha iwui subject pai, iwui topic paina masākapai vang hithā kahaine. Khararchan hi ina akha hāngngai, chang. Awopa hi, zingkum 65 kakahai. 65 years, nashiwuili zingkum 5 mang rarmei na awopana. Laga, Imphalli tālaga hāngkakāli Ukhrul bus kalokli tongkāna. Seat Christmas atam sāhaoda ngacheehaoda pamkahai malengda kalokli awo chila 65 kakahai awo chila kalokli tong. Kha kula shilāk eina a hi pantonli cham matik chāda mangkhuilaga kazat awo sāsā. Ukhrul shongfa vang tar mang tar tumo, khit kachupaoda. Kha khitwui tungli khamang zangluilaga a hi ngalong eina kahai. Ara chiwui Finch Corner kapailaga chiwui kakui chang chili kapai chieina awui malok khangai. Mangā shong kalokwui shong chi shanglaga thui malok chiya. Phut! Da kashok. Mamla chila khamor puiting kahai. Ningkakchai sālu. Khamor puiting kahai dala. Kha mamla china na. Awui ningring chi. Malat kasu shurukli ana arung zingkhui sārawe. Arung kazang ngazingkhui sārailaga akar chi thu. Tamla tao. Chieina awui anglemli kapambing naoshinaobing kibingna, awowui ningchainai bai. Da, ningchailāk eina tiri rālaga hāng chieina, naoshinaobing china ngareunglaga malung vālāk eina. Tat! Chamde chi. Ithum Tangkhulnaobing, vākhamang hailāk hailaga, malok shokwui cham arui chieina ngazin pamda khalei, chā khalei shida. Chamli leikashi, chang, chang. Society hi ara alung chang morei thukna zangngai te. Chang, arui khangachimwui stage kakahai hiya. Sākho. Yaron ngalābingla, ning phaning hi thotna ngachei manda, ina chonthang, yaron nao samphang. Khamakui, khamakuili, Ukhrulli. Ukhrul khamakui nathumna theiserle. Hiyākha makuida khaleili awui pāng mari exercise kasā, gym li workout sāi jihaida pāngthei mari chi, muscle chi hiri kathāda aphi chi. Kapai ning. Pāngthei chili ana yektāda khalei phara phara chiya. Alitla hiya tangla shong shong yektālaga a hi katān. Ukhrul chākha kazikli awui hili phara phara yekhaoda, phara phara hi theingasak lunghaole jihaida, jacket masangla armless chang. Awui khayek hi thotna khuikharā arui chang zatkhanāli da. Hi chithei lungra jihaoda, kathir kachuplagala khayek phara phara chi chithei lungra da thāda zatda. Laga akha, awui pāngthei akha shong yang kajiva, hili, thāda, ami, azak hilāka kaji amula phāmathāla thāda, utei hāngngaina zang jin. Chieina inala theingaoda, nawui hi khikhala, tang. Khi meikhala chi yangmida. Hiwui rākhamayar chang hili, alung chang hili, check eina, check wui chang, phaklang, ara thāda wall, ara thāda check eina chang kakā phaklang akha thāda kā jin. Laga chiwui thāda yek kālaga, chiwui angatak chili ngalānao akha samkhala hamtailaga, khungkor hila thāda free chotao. Hi shongpava sākhamda lei. Kha khungkor shongpava, ithum ila matheila shong sākham je chang. Kaja khayekpa hi shong yekhaomo. Chieina hi shong eina khayek chiva, hi shong free chotalaga ngalāva chi samkhala tālaga, khanuk ngareilaga thāda vākahai chi, chimang thei jin pāngthei chi. Chieina chiwui angatak chili check wui phaklang akha thāda theikai. Kala chi vāmeilaga chili window akha lei. Chi awui pāngtheili yekhai sāi. Chieina, te khikhala, nawui khikhala, te ngahān jin. Kaja. Mayarva, mayarva mazangkho. Pāngthei chili. Kha mayarva hina toilet li pamamanda toilet wui phaklang eina window phaklang kakai eina yangshok chieina ngalāva rākhavai theitanda. Awui yeksangkahai tattoo chi chithā. Ta yanglu, ning phaning chi yanglu. Toilet li pamamanda kala kasai khamapamla ngalānao ye riyangpamda khaleiwui. Chaka ningchuk chakshi sāpailāk jida chi. China chi, ara thot hi khangachei tarākha chieina tula ina kahāng, ngalānaobing atam akhaliva ngalānao, ava ayi atamli ngalānaobing vaitei kava akhongli shimetla, akhong mashānhai kha, hi shongpa hi akhong theipai china te hili singla vaitei pamei jila ning. Arui thotpava shong khun zatda khaleina hi. Ta khangachei chi ulta pulta eina zatrākahai alung hili. Thot hi sāshihaira. Kha hiwui alungli maringtheiakha sakkei. Chieina ojā Shungna kahāng chi, mahāngla. Kachingramli pai kazat vānaobing hi pailu da hāngpairala iwui kuitungli. Kha iwui akuili achipra sākha mamayāmara kaji chi theiki jida. Chieina thot hi maphāthura, kathāla hiwui alungli riak theilāk eina riakki jida. Ta ashang miya sānao se katai chi. Lumlao athang, ishāmei ungshungmi long thāda hili. Ki, oi thāda mazanglākla. Oi thāda mazanglākla, pastor maina thingshini semhaolu jila. Lumlao da va. Christmas masik thākahai thāki je. Ma, ina athang amei ungshungmili hāng jine. Ntu sit muya. Tira jine. Then, na kha, ako kha kibai lo. Ana kahāng. I aja masāngaine, sāpava. Kha, yarui ringphākhavai da i pheisā kha tingaire. Ta athumla yarui vang eina interest yangla pheisā tāzatda khalei te. Awui vang ningne. Ya khipāna awui vang eina, akhalatta vang yungvai sākhui pamngaira khala ya. Kha yarui vang da kashi kaphung khaila yungvaina da pamyang kata. Ta kasā ti mei da. Ta yaruiwui sāna chieina kahāngne. Ayur akha hi tarākha maleipaimane. Ayur mathen mathen hi paisar kha lungkhalao matamningla. Ya, Ukhrul cha, Tangkhulli tishi shok kashap tin hāngna wa da. Chine. Chieina hina, avābing hili ina hāng jina. Ishāvā yara tingkum kachida, 87 kahai te. Chieina. Ara am, hi, khuimila kha zangleilei pa hi in thākha. Ha. Chieina ishāli ina, ina khararchan sā chi, amikla rā rarda matheithura. Akhanāla, thāda mashāthura. Chang, ara chi iram chang teokha athum, ipa athum Tangkhul chi mashāzang. Ara wi, amula mathāpai ma. Akhanila mashipemni ai. Da ili hāngde. Ene. Ara nathum hi, ini chieina hāngde. Nathum hi rāda ku, akhanila mashipema, aningla mamathangpema, da six string da hānglai he, na he. Six li anyoneli lai he, na he. Ina hāngdala, zingkum akhana mamathingthura, aning mamathingthura da malaisāra ji. Kasā kashiva naoshinao eina mathingri kahaina mamalailākla pamda lei fu. Ina, rarkha ayat unglaina rarta shimān mamān, sākashila suita mamān, yuikashila suita mamān, makaphā makhayāla kha suita mamān, yang sākaphā dala. Makaphā makhayā sākashi pava mathingri kahaina pam, naoshinao, naochaona eina. Laga, miva aming theikharan, khamathā hāngkharan pava, sārko taina pamhao. Chi sākha lei jite. Yang ina kahāng. Anao khanganao hi, nao hi, pet pet kharā tālaga, avāva masātheilaga chungkha lei pam. Then ashi nao china, anao china, avāvali unglaga. Thāda, avāva kha masātheila thāda, avā anao ngarā leihailaga, awui ningchāng mang, inao ngalā phāhaira, mayar phāhaira, thāda ina hi sāzatkha va, athum khi phaningrakhala athumli ngasotnaobingna kayākha khayākhavai da. Chamlai kaji pamningla, ala khushi awui ringphā sākata, chāli, chieina, anao mayar china unglaga thangkacham lungvātnaida. Thāda avāva chi mangzā khi sālaga pheisā shimkhurli tangkhurli maleithura, sāpamkahaina, customer sāpamkahaina. Chieina anaopa china, avā, na hi, aja tharkhuihaosa. Na hi avā sākaji kha sālu, anao sākaji kha sālu, kajipa sāra na. Da anaopa china ungkhamchit da. Da chieina, ithum hi, anao, avāna anao sākha kayākha leira. Yang, avā, anaobingda avā sāda khalei, chungkha leida khalei lam. Ningla. Aja hi, i hi ara chiwui, chong sākazā kha leihaoda chong kazang kahaina. Kha ina sākazā, aja hila, ngaron ngaronda kazat hi, ayala sākazāli vāi, ajala sākazāli vāi, chieina i hi sākazāli kavā hi khamā kathar kaphu thā jina. Kaja sākazāli vākha va kachon kachar thāda wonruibing hi theikha. Tangkhulwui ngashan, khangachā eina. Thāda vākha va, thāda, ara ithum hi zingkum atam hi, ara ithum hi chithāda, 24 paiula hi. Ma, ai 24 ne. Machupana gastric khamar kahaina, thāda. Ya. Ai, mahongnaowui machu hi taplunga. Yo, ishāmei mulong machu chi leino cha. Ai, mahongnaowui taplunga, yang, kha wuklung horcham hi. Chieina, ha. Chieina, hithā vākathei hi sākazāwui, hithā hi vākathei hi. Thāda ningli tik, tik ji thāda rā jida. Chieina, ayala sākazā theiya, laga chi ajala hili sākazā rātheira, ara nani khani mani lungna, nani akha manga. Nani phasā akha sākahaina. Chieina chili, ina kahāng. Chili va nganai kha ningai him teng teng teng. Ara akha sāhaira nani khani mani lungna jihaoda jang. Laga chili amei achon khikha da khi sāda. Tangkhulwui khangachāna. Sākazā khuikhareo haoda hi hithāda chili va thāda amei achonda pamphara. Nao khani tākhaoda. Tui kayākha chuikahaida. Fu! Ha? Cham mamān kha. Laga chila. Ara nao khanili fu jikahaina. Nao mati tāda ta. Fu va! Ang thāda, ara zakshi, ngai zakshi lo, haidala. Ai, cham mamān kha chi thāda. Chieina ara, ikato hi ngalā khuihaira. Chieina, ikato ngalā khuihaira, ikato sākazāli kharābing da. Ya, akatola ngalā khuihaira, laga namkhuila pamphurla. Da ili hāngda, chieina ina mipa chida. Raomayarnao. Chi khuli vāyanglu, naoshinaola khararnaola thiser leira. Yang, khararnaona thira phalunga jim le, naoshinao thikahaila da lei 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 kawa. Changchang dara, naoshinaona ngalā khui kaji, kajiura, nao kapharā kaji eina. Avā masātheirang kha avā sā kaji eina, nao psychology matheimada. Anao yāthui kaji, kha khi sākasi khala matheimada. Nao hi piula! Piula chang. Naowui ning makathei, kang leilui chila avāvabing hi. Yang, arui thotli kathāda naora khala kaji, chieina, ina kahāngna. Laga, aniva ngarābing hila rava, naokhuilu jiakha khareli va, naokhuikha va, apoi, apoi, api, eda. Mathālāk phungpamde. Arava phone singna, phone, smartphone singhao khi sā chieina aniva ngarābing phone sing sāraida YouTube yangpamli. Phone pali ningsāngnaida anaokhali zat, areida zatkha da, hili yangpamlu jiakha chipa mayangla phone yangpamkha. Aha, apoi, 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 apoi. Apoi. Phone pali yangla, apoi, apoi, apoi. Ara, hi technology na soimi sākahaida hi jang. Ithumli khangachei hi tarākha rākahaide. Hi ning mangsharkha ithumli. Shimkhurlila, tarākha sheikhutpai leida khalei jang. Da aja hi sakzāda khalei hi khanili. Ina hāngne. Sakzāhaoda mikumo hi, da amai malek pangrokra jila maleimane, yang. Kala chili, makhon zārmara jila mane, khon zāra, tuingapatra kathāla, ina hāngne. Chieina, chiwui vang eina dala ina nganonkahai khararda yungyungli la ungkapikmi, yang. Preikhani sālaga, shimakali pamlaga, ngaphat ngaye sālaga, maringphāngarok, kha maringphāngarokmane da, ya, kashi khamanglaga, ini shimakali pamlaga, preikhani sāda pamlaga, thāda, ini ngaphat pamla mangahānla pamshonsila, atamva mithuiura. Chieina chi malaihaose, ungshungda ungshunghaolara, thāda mathang hi leishimeida pānvāhaose, kajiwui. Kachai rum sisangkahai akuida zangkahai thāda nganonhaira iniwui leisha. Kathā ilala. Chi malailaga leishimeida ini okthuivāhaose, kajiwui. Preikhaniwui la ungkapik sāda. Ina khuiki jiva apreivali dedicate kasāne. Chong mathangda ishiwui artist la tarākha leihaoda, lala sāra, yang khararchanla hāngra, chieina arui hili. Atang hili, Winso da ngalānao kahili mashok, yang. Achako Tangkhulnao thāra akhonda shepshi thālaga, yang, Tangkhul mayarnao hi kachungcha hi shepshi tui, shepshi kha mathing eina kashok hi, mathingna chang mashokla, khamangai kha mashoknaode. Shepshi tui hi. Mei pa mei ni ngalā khuihaosei. Ha? Ngalā khuihaosei. Ai. Ai, Rammo, ani hak ni bi. Hali bola ku khala hi. Irammo makna na dori ka chalak sine. Sile ara, so, wu mo lik bar hi wi jang. Ratha mo wu lunglei si chibi, pai, mutsuki thi ai. Kum tollo. Li, uthumna kisi gre ko. Mam ningim la kutsikrim nyu dia re. Jang. Nga leisi mam thim lo ko. Uthumna leisi ra, leisi sāra. Si atom sim lo ko. We want to rock. We want, bra, bung lo. We want to rock. Rock ko. Chira YouTube li tabun. Pai. Ratha mo bra, bung, si atom hom ne ai. Ko. Kha thākahai jile. Jile, mabungna, rathambane jile. Ai, rathambane masi pemlo. Siato, mane pe, mane peli bomlo. Kachi hi, ya, tina, jile, light nei khok, light nei tiko khi kabo hi. Atam sho na, dadira, arili ning som mu. Pung tharuk light nei, mi hamlo ko khi kabo, jang. Kha jang jile, jibung ava, ava ji, Akathola ra ya. Chili, light na lukho khi mulo jira. Ara hali riku khalai, aye umu shendi. Nda. Chili, ya, brali kubi ji apai, so mali ku, so thi yai. Kasi nok jile, nda. Jira to loko, pura khamta je kha jira. Apai iram li mam phe, mam pha len na bai. An to he, olo. Ko. Kha, ha. Aji kya kumuk lo ya. Okay. Ara ithumwuili artist chungkha leoda second round ni rāra, chieina, Winso eina, Riamina aniwui toi chi shoksāmihaono chong. Okay, Winso eina Riami vangshi pāngphemmise, ya.